Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Weteka kwambiri. Tikaona ndithu m'manda muno ndi modzaza. Koma kunjaku kuli anthu ochuluka zedi. Anthu ambiri kwambiri mokuti nkutheka kuti ena mwina sakwanitsa kuti afike malo ano. Mnthawi yochepa imene Brian Banda agwira ntchito ku MPC pali zosintha zina zimene ndithu zachitika zooneka ndi maso. Anafotokozera Director General kuti Brian Banda anali masomphenya ofuna kusintha kagwiridwe ntchito ka MPC. Chinali chilakolako chawo kuti mwina mwaka MPC ikhoza kumagwira ntchito professionally. Anthu ambiri amafunira adakali process imeneyo ndi imene izi zatigwera zativuta. Ngati MPC ndife anthu odandaula kwambiri chifukwa kutengera ndi meeting amene Brian Banda amachititsa komanso mmene amayankhulira panali chiyembekezo chokuti mwina kagwiridwe ka ntchito kakhoza kusintha, kuti mwina bungwe la Malawi Broadcasting Corporation likhoza kumaonedwa ndi dzina lina. Koma pakuti Mulungu ndi amene anatipatsa ndipo watenga zonse tingozisiya m'manja mwa Mulungu yemweyo. Ndende nzanga Cosmos Chale mwina nkutheka kuti pali zina zimene angafune kuonjezerapo. Zikomo kwambiri nzanga. Anthu ena amaenda pansi, ena akubwera mpaka pano ali njira akubwera. Galimoto ndi galimoto zambiri kwa basi nsewu. Soneza kuti anthu akhudzidwa kwambiri afuna kuti adzatsimikizira adzachitira umboni. Macheza nawo kuyankhula nawo apo ndi apo mafunso awiri atatu. Ena amanifotokoza kuti achokera kutali bwera kuno, ena kuseri kwa phika michiruko bwera kunoko. Then mafunso kuti makamaka nchani mune mabwera kuti Brian Banda sanali munthu wa family kwa Banda kokaya. Munthu amene dziko lonse limamukonda chifukwa cha mmene amagwirira ntchito. Ndiye titafika pena ifeso titsika galimoto tende pansi tione kuti tiyankhule ndi anthu awiri atatu ambiri amene timayankhula nawo nkhani zake zina zimenezozo. Enanso munsewu muja anali mugalimoto zoti sizimachokera kumaliro kuja, koma anayima kutsika kubereka ulemu wawo kusonyeza kuti akhudzika. Ndi imfa yomvetsa chisoni kwambiri imene monga mmene tinene kuti imfa ya dzidzidzi ngati imene imakhala imfa yodzidzimutsa kumene, chifukwa ikakhala kuti imfa kuti munadziwa kuti munthu anadwala tinapita kukamuona kuti kenako Mulungu nkupanga chiganizo chimenecho anthu mamvetsa. Komano kungobwera ngati imeneyi zinthu zokuti anthu ambiri ayima mitu sakumvetsa kuti makamaka ndi chani. N'chifukwa chake anthu ambiri akumfunsa koma chani china anadwala ndi chani. Zambiri amadziwa ni Mulungu komanso achipatala ndi amene amadziwa kuti chani chachitika ndi chani. M'njiramu pali ena amene mwina sakwanitsa kufika kuno koma anatuluka m'makomo mwawo kusanzikana naye Brian. Chifukwa kunoko Brian kupatula kuti anali otchuka mdziko lonse lino, kunoko ngati kwawo ndi kumenenso anali otchuka kwambiri. Anadzafika pazakuti anthu ambiri kunoko amamudziwa ngakhale akamadutsa pakwawo padzamadzoti kwa Brian Banda ndi apa. Ena amachita kungodutsirapo dala kuti angoona kuti kwawo ndi apa ndi chitukuko chimene anachita iyeyo. Ndiye ichi n'chifukwa chake anthu ambiri abwera kuno monga mmene ukuonanso kumanda kuli anthu ambiri amene abwera kuti adzasanzikana ndi malemu Brian Banda. Kumanda kunodi kwafika ndithu chinantindi cha wanthu, kuli anthu ochuluka zedi kumanda kuno. Mwinanso kutengera ndi anthu amene tasiya tsidya linali, anthu amene sanafike kuno, amene akubwera ali munjira ndi anthu ochuluka kwambiri. Ndi ambiri kwambiri. Ichinso ndi chitsanzo china chimene Brian Banda akutisiyira. Zikuonetsa ndithu kuti Brian Banda analidi munthu wabwino. Mafotokozera kuti nthawi zambiri tikafika kuno ndi pamene
ndi pamene zimaoneka kuti yayi zativuta. Nthawi zina kumayambiriro konse kuja anthu amakhala sakuvomereza, komano zikafika apa zimakhala kuti tafika ndikuvomereza Olipa kuti zikangochitika kumene anthu amakhala asakuvomerezabe ndizoona, chifukwa timati mwina sizoona, mwina nzonama. Koma ikafika kuti nthawi ije kuti tanyamuka kunyumba kuja nkubwera kumalo ngati kunoko kumene makhala malo otsiriza odzasiya thupi la munthu, mpamene chisoni chimakula ano kwambiri, pamene madziona kuti munthu jadi alapa ndeta asiyana naye. Konje chifukwa chake anthu noko chisoni chachili kwambiri, mwinanso chisoni icho chikuposa, mwinanso chisoni icho chikuposa kwambiri imene chinalili kunyumba kuja, chifukwa si anthu amaona ta adakali kunyumba kwako, koma kuno tafika kuno mpamene chisoni chimakula ano kwambiri. Simeone akhale ndithu akuyankhula ndi abuchair Dr. Benson Tembo. Bochair Dr. Benson Tembo, tafika tu kumanda nyumba yomaliza ya Brian Banda. Zimakhala zophweka mwina tikakhala ku nyumba kuja timakhala kubwera kuno kumakhala ulendo uja wawitsa kuti tsopano kuti musiyenza zathu itonse tikhati kubwerera iye atsala kuno. Mukamba zotani? Ndi nthawi yovuta kwambiri zomwe zikuchitika sikukhulupirira kuti zikuchitika, chifukwa kuti ndi masiku awiri atatu apitawo mmene timalankhulana, omwe sinali ndi ganizo lina lilonse tikhoza kumakhala tili pano kudzamusiya nzathu kuno. Choncho zikupweteka mu mtimamu, komanso zikupatsanso nkhawa kuti tipanga bwanji kupita chitsogolo. Choncho ndife okhumudwa kwambiri ndipo tikuthunthumira mu mtima. Pamene mmalankhula paja pa mwambo munazakambaso kuti Brian Banda anali ndi masomphenya akulu makamaka ofuna kusintha bungwe la MBC pa gwido lake ka ntchito, ndipo munanena kuti pamene wapita sizotantha zoti zathera pomwepo, mwanena kuti legacy yake ikhale kuti ifeyo ogwira ntchito tikwaniritse zimene iye amakhumba. Mwina tibwerezani wewe paja. Ndizoona kuti analidi ndi masomphenya amene timalumikizana ndi board ya directors, ndipo timagwirizana nawo kuti tisinthe mmene MBC ilili kuti anthu ayambe kuikonda. Ndi vision imene yoyo masomphenya amenewo iye anakhazikitsika kwambiri, ndipo anali ndi kulimba mtima kuti zichitike zimenezo. Choncho zimenezo zimene board ndi management tipitirize ndithu. Maybe very briefly in English, what a legacy has Brian Banda left? How do you want the staff of MBC to continue implementing his legacy? Well, we want diligence in applying ourselves to work. We want efficiency, we want transparency, and we want everybody to work as much as possible, looking at the vision that we have, the board and the management. So we will carry on the legacy of Brian Banda. Malemu Brian Banda amagwiranso ntchito ndi azipani zosiyanasiyana. Apa ndi Adaliso Kabambe. Adaliso Kabambe ndi munthu mmodzi amene munagwira ntchito ndi Brian Banda mu nthawi zingapo. Musamukumbukira bwanji Brian Banda? Malemu Brian Banda omatu wakhanawa pa interview amakufunsa mafunso, deep searching questions, kuti no iweyo olongosola ufike pa chidzalo cha zimene ufuna kufotokoza. Brian Banda azambenda kumanawo mafuna kuti ineyo ndifotokoze makamaka za chuma cha dziko limene chikuyendera, ndi kuti chuma chingasinthe bwanji, chingasinthidwe bwanji, chingakwere bwanji kuti miyoyo ya anthu dziko lino ibite patsogolo. Ndi Brian Banda amakhala chidwi kwambiri chiona kuti dziko linolo lingatuluke bwanji kuti anthu moyo wawo ukhale wabwino. Ndi ifeyo tidzakumbukira kwambiri malemu a Brian Banda monga munthu amene alikonda dziko lawo kwambiri, analifunira dziko lawo zabwino, kugwira ntchito yawo yonse pofuna kuti dziko likhala bwino. Kufotokoza ndithu kwa Adaliso Kabambe mtsogoleri wa chipani cha UTM. Tsopano apa kuona kuti mwambo ndithu wayamba ndi musirinzanga Olipa kuti apitiriza. Yayi mmene mukuonera pa chithunzipo mwambo woyika m'manda a Brian Banda tsopano wayamba. Nthawi imene imakhala yowawitsa, nthawi imene sumafuna kumuona wokondedwa wako zikutero. Pali mafunso ambiri, pali zoyankhula zambiri, koma tingonena kuti Mulungu samalakwitsa. Malingana ndi mmene afotokozera akumtundu afotokoza kunena kuti atapita ku chipatala anawapeza ndi nthenda ya malungo,
ndipo anaonetsa kufoka. Pakupita kwa nthawi kufoka kuja kunapitirira mpaka mwa Brian anafika posi ya kuyankhula. Ndikutisiya tiyeni pamene tikutsitsira thupi la m'bale wathuyu tsopano tikuperekani kwa imene mpingo. chivomerezo cha atumwi chimene ananena atumwi anakhalapo tisanakhale ife. Ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wakulera kumwamba ndi dziko lapansi. Ndikhulupirira Yesu Khristu mwana wake wobadwa yekha Ambuye wathu, amene adwa ndi Mariya namwaliyo, anamsautsa kwa Ponsiyo Pilato, anampachika pa mtanda, nafa nayikidwa m'manda. Tsiku lachitatu anaukanso kwa akufa, nakwera kumwamba nakhala pa dzanja la Mulungu Atate wamphamvu zonse. Kudzera komweko adzadza kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndikhulupirira Mzimu Woyera, ndikhulupirira mpingo wa anthu oyera mtima, kukhululukidwa kwa machimo, kuukanso kwa thupi ndi moyo wosatha. Amen. Mmene tikuyendera kuno tabwera kusunga thupi la malemu Brian Banda. Padakali pano mmene akuluakulu ampingo amadalitsa malo amenewa, anthu onse anangoyimirira ndithu kumvetsera kutsatira bwino mwambo onse amene amakhalira. Ndipo padakali pano ena iliyonse tsopano ikhalapo ntchito kuti thupi lilowe m'manda. Olipa ndimaona nthawi ija imene amayamba kupemphera waja unayandikirapo kumene kujako maona zina zimene zimachitika tangofotokozapo kuti zina zimaona zina zimene ndinaona nditayandikira kumeneko pakupempheredwa. Choyambirira nchokuti thupi la Brian Banda tsopano latsikira pansi lalowa m'manda, ndipo mwina kuona kusakhulupirira kuti zakhala choncho. Ngofotokozerapo kuti manda ano ndi manda a Msongwe uno kuchileka tiye kunthembwe. Chakhala chinthu chopweteka kwambiri kwa osiyanasiyana. Pamene tili pano mukacheuka kumbuyo kumuona kuti tili ndi akuluakulu amboma. Tikuona ndithu Dr. Michael Ose amene ali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino opuma. Tikuona Dr. Kabambe amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM, Benson Temple amene ali chair wa MPC. Tikuona wachiwiri kwa meya mzinda wa Blantyre Alice Mukulu ndi ena ambiri. Chakhala chinthu chopweteka kwambiri. Mukhoza kuonanso kuti ngakhale anthu amene afika malo ano ndi anthu okhudzidwa, kuona ndi nkhope zawo mmene zikuonekera. Malingana ndi mmene tayendera tachezera ndi anthu Cosmas, Brian Banda anali munthu otchuka, koma kufikira pena kuza kuona kuti anali munthu kudzichepetsa munjira yonena kuti mwina zina zambiri zimene amachita kuno kumudzi komanso mwina mtauni mathandizo osiyanasiyana. Sanali munthu wokuti amazitenga zimene zija kuzika pa social media malingana ndi moyo wa masiku ano. Mawu ako ndikuti anipoona zonse zabwino zimene Brian Banda wakhala akuchita malingana ndi mmene tamvera kuchokera kwa anthu, koma zinthu zija sizimayikidwa pa social media zikutiphunzitsa phunziro lotani ife otsala. Ndingoonjezerapo mmene wayankhuliramo kuti pale makaya kachita chitukuko kwawo amafuna aliyense achite kudziwira athu amaponya pa social media amene uneneramo, koma anthu ambiri amene samadziwa kumene amachokera Brian adzidzimukanso ataona kuti Brian pakwawo anakonzapo zonchi. Ndizati manena kumawa kuti ndiphunzironso lili kwa anthu osiyanasiyana amene mwake amangoti ali mtawuni kungokhala mtawuni mukuiwala za kumudzi.
Brian anakonza. Komanso chimene chasangalatsa kwambiri anthu aimba ya Brian nchonena kuti kupatula moyo wake wa thupi kuti amagwira ntchito ananinso ndi moyo wauzimu chifukwa mjati kunenera mja kuti anachita maphunziro a mawu a Mulungu ndiye tamvaso a Bishop Koziwa aufotokoza mmene amatumikirira mmene amalalikirira Brian Banda mpingo wawo Word of Faith International. Sinaweza kuti sanali ongoti poti basi ndikugwira ntchito yapamwamba ndiye basi kuchalichi nsamapite amaonetsetsa ndi kuti makali nthawi yopeza kuchalichi ndi chitsanzo chachikulu kwambiri papalena ina akakhala maudindo akuluakulu amasiyasa ndikupemphera komwe koma taona ifeyo malemu Brian Banda akagwira ntchito yawo amakazo ndi nthawi yoti athokoze Mulungu. Meji ndi chitsanzo chachikulu kwambiri kwa anthu amene akutsatira bwino zonse zimene zikuchitika kuno. Lero ndithu nthawi zambiri zikakhala choncho kuti zinthu zikuyenda bwino anthu amala kupita kukapemphera kusonkhana ndi anthu ena komanso timewana kumene tachokera chifukwa chokuti china chilichonse chili bwinobwino. Mmene ndithu mukuonera pakanema wano thupi la bambo Brian Banda lalowa pansi tsopano ndipo adzukulu akugwira ntchito yawo. Kuno kuli anthu ochuluka kwambiri, kuli chinamtindi cha anthu. Mukaona pakanema pano ndithu muona kuti yaye kwafika anthu osiyanasiyana kuchokera madera osiyanasiyana. Tikoza kunena kuti sikuti anthu amene afika kuno ndi amodzi ngokha yaye, komanso ena ndi ena amaudindo osiyanasiyana ogwira ntchito mboma a business komanso ena ochuluka. Tifotokozerenso kuti tikayang'ana mbali naye tikuona ndithu achinyamata ochuluka amene ndithu kuno kudzachitira mboni kudzaona ndithu pamene papo Brian Banda akona zimenezi ziperekanso chithunzi china kwa inu ndi achinyamata apezeke lero. Nthawi zino achinyamata moyo wa lero amakhala kuti ali ndi zochita zawo, koma izi zikuonetsa mmene a Brian Banda aliyense kuphatikizapo achinyamata. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.